Selam, dostlar. Büün biz buluştuk Pötr Dmitriçlän da isteeriz sormaa ondan onun yaşaması için. Almaa bir kısa intervyu. Sizä dä isteeriz, Pötr Dmitriç, sölemää hoş geldiniz. Da isteerim sormaa sizdän birkaç soruş ilk baştan. O, neredän siz üürendiniz gagauz dilini? Bän duudum gagauzun semyasında. Benim anam i bobam, onnar gagauzlar. Bän küçüktän taa üürendim, ilk benim dilim gagauzskiy. Gagauz diliniz. Da. Ana diliniz var nicä ölä sölemää. Söläyin, sizin küüyünüzdä, neredä siz yaşadınız, neredänsiniz siz, hem orada lafederlär hepsicii gagauzça, osa az kişi mi biler gagauz dilini? Bän yaşardım, ölä duudum küüdä Kurçu. Kurçu. Kurçu küüsündä. O angı tarafta kalêr? Moldaviyada mı, osa Ukrainada? Moldaviya yakın Ukraina. Ha, Ukraina. Ne zamansaydı o varmış Besarabiya, Rumıniya orada. Bizim dädularımız yaşardılar rumınskiyda teritoriyada. A sora uje geldi, oldu Ukraina. Bolgrad var bir kasaba Bolgrad yanında. Bir göl boyunda bizim küü. Orada ilerdän yarım küü gagauzlar, a yarım küü dä bolgardı. A şindi uje dolaştı çok, i gagauzlar da bilerlär gagauzça, i bolgarlar da bilerlär gagauzça. Te, te, uşaklar üürenerlär türlü uje dildä. Nu, gagauzskiy yazık dili biler hepsi. Aha. Taa bir soruş sorayım. Sizin küçüklüünüzdän ne siz tutêrsınız aklınızda? Bölä bir meraklı bir iş. Tutêrım aklımda, beni götürärdi, biz yaşardık göl boyunda. Götürärdilär beni gölä koltaylan. Yıkanmaa mı, su yapmaa? Balık tutmaa. Ha, balık tutmaa. Balık tutmaa. Bütün gün bän atardım folta. Getirärdim avşam uje evä yurtarlardan mazak. Bizdä çok göldä vardı balık, mazak tutulardı o zamannar. Te bunu bän tutêrım aklımda, bän çok sevärdim bu заниматься etmää bu, çalışmaa bu işlän. Mazak ne o, sorayım, bän pek annamadım. O hep bölä bir balık mı? Rusça sölemää бычок, бычки. Бычки. Küçük balıcıklar. Küçük balıcık. Annadım şindi. Siz sora büüdünüz, da büüyärkän neylän taa ziyadä beenärdiniz zanaatlanmaa? Hep balık mı tutmaa, osa başka iş mi? Bän beenärdim yardım etmää bobaya, bizimcä tatiyä, hem mamuya. Ne onnar bana verärdilär iş yapmaa, bän yapardım. Bän beenärdim bunu yapmaa. Olsun pak erdi. İş, ani bana verärdi tati, bän onu yapardım. O beenärdi benim işimi. Benim tatim fıçı yapardı, fıçıcıydı. Fıçıcı. O beni üürettiydi yapmaa fıçı. Siz dä fıçıcıysınız? Nu, uje unuttum, gençlikten açan evdeydim, da bän заниматься edärdim, işlärdim bu işi. Üürenmää çok beenärdim şkolada. Beni koyardılar islää uçenik, ani заниматься edärdim. Çok bundan bän zanaatlandım. Da. Beenärdiniz. O pek, pek islää, siz beenärdiniz bobanızı seslemää. Şindiki, deyecez, uşaklar pek beenmeerlär. Açan vererlär nesä dä yapmaa, onnar deerlär: yok, istämeerim, gidecäm taa islää kompyuterdä oturacam. Ya da telefonda. Ama o zaman vakıtlar biraz başkaydı. Yoktu kompyuter, telefon yoktu. O için, deyecez, zanaatı da kişinin başkaydı biraz. Ölä. Da boba ne bilärdi, o üüretti sizi dä onu yapmaa. Benim bobam da ne bilärdi, biraz beni üüretti yapmaa onu. Bän dä şindi bilerim biraz zanaatlanmaa o işlän. Koyunnarı otladardık. Bizdä vardı çok koyun tutardı bobam. Yollardı oyutmaa koyunnarı, getirmää onnarı, ona olsunnar uje tok, ani olsun süt. Te, te. Kaç kişiydiniz siz ayledä? Biz edi uşaktık. Edi uşak. Bän dördüncüydüm. Вот, benim Batyalar vardı mı? Benim kakum en büük, 44-tän dä. Hem sora batilerim hem kardaşlarım. Bän dördüncüydüm. A sora da kızkardaşım, bitki edinciydi. O şindi yaşêêr, Turţiyada işleer. Hem bir kardaşım benim, Vasi, yaşêêr, öbürleri hepsi уже öldülär, yok уже yaşamaa. Ama kızkardaşlarınızlan da, kardaşınızlan da konuşêrsınız, taa lafedersiniz, telefon açêrsınız? Постоянно konuşêrız, telefonnan созваниваться ederiz. Bu vakıtlarda, конечно, zor Ukrainada, no Allah verer, nasıl ani biz общаться ederiz, konuşêrız telefonnan, yazêrız onnara biri-birimizä. İslää, bu pek lääzımnı, ani konuşmaa can yakın kişilerlän. Dooru. Taa bir soruş isteerim sormaa sizä. Bilerim, ani genç olduunnan çocuklar, onnar askercilik yapêrlar, onnar alêrlar armataya. Da sizi dä belli ki aldılar armataya. İnteres, nesoy bilärdilär, açan siz oldunuz hristian, nesoy sizä armatada başka kişilär bakardılar sizä? Bän 18 yaşındaydım. Açan bän oldum asker, armataya gittim. Beni Allah ölä götürdü, ani benim yakınımda ili askerlär, onnar çok istärdilär işitmää, sorardılar Allah için. İstärdilär, ani bän annadayım, nasıl bän inanêrım, kimä bän inanêrsam, ne onu bana verer benim inanım yaşamamda. İ te ölä geçärdi günnär, çok islää bana относиться edärdilär askerlär. No vardı komandirlär, angıları ani по-разному, türlü обращаться ederlär bana, götürärdilär kendi. Biri vardı, ani prost yapardılar bana, zor işä koyardılar, sölärdi, ani beni yok yapacekmışlar, türmaya sokacekmışlar. A başkalar, komandirlär, наоборот, koyardılar bana, beni primer askerlerä. Alın primer Kişlalıdan, örnek. Da, te ölä Allah beni götürärdi te bölä yoldan. Ani bän şükür ederim Allaha, vardı türlü insannar benim dolayımda, no verärdi bana akıl, fikir, отвечать etmää, sölemää onnara Allahın lafını. Çok gözäl bölä, ani Allah sizä yardım edärmiş, da varmış kişilär, angıları sizin tarafındaymış da, diil sade onnar, ani karşı durardılar sizä. Taa bir iş isteerim sormaa, bilersin, ani Allah yardım eder türlü situaţiyalarda, türlü işlerdä bizim, açan biz zorluklarda bulunêrız. Da bilerim, ani bu da sizä nicä bir zorluktu, bir etap yaşamakta, angısını siz lääzımdı geçäsiniz. İsteerim sormaa, oldu mu ölä bir minunya ya da bir şaşılacak iş, nesä dä sizin yaşamanızda, beki armatada, beki diil armatada, ani göründü, ani halis Allah bulunêr sizinnän. Siz gördünüz bölä, halis deyecez, açık gözlärlän, ani Allah benim yanımda. Benim yaşamamda çok var ölä primerlär, ani Allah desini gösterdi bana, ani o benim yanımda, o var diri Allah. 14 yaşındaydım примерно. Bän gidärdim evä klisedän, avşam üstüsü. O cumertesi avşamsıydı. Bän gidärdim yalnız. Duudu bir lüzgär, te sıcak lüzgär. Bän attım gözlerimi o tarafa. Göreyim bir insan esabı. Bölä üüsek-üüsek, hem biyaz rubaları da. Ölä biyaz, ani benim gözlerimdä kaynardı, bakarak o insana. Bän birkaç vakıt te ölä baktım o tarafa, o te ölä usul-usul gidärdi. Nasıl ani yukarı te ölä çıkardı. Bän annadım, ani bana gösterdi Allah, kendisini ili angeli. Neçin bän açan çekettiydim gitmää kliseyä, bän dua edärdim, ani Allah göstersin bana bir telä bir iş. Sora beni aldı bir korku. Bän geldim evä. No bän annêêrım, ani bu vardı Allahtan, neçin ani neredä o gidärdi, orada insan yoktu nasıl gitsin. Orada çalılık, fitina büüyärdi, büük telä fitina var. O onnarın üstündän gidärdi. Telä te Allah gösterdi, укрепить etti benim inanımı. Kaaviledi sizi, ani siz öteyä dooru da gidärsiniz onun ardından. O zamandan beeri bän gideyim Allahın, Hristosun ardından. Armatada oldu mu bir şey hep bölä, osa yok mu oldu bir şey? Armatada oldu, o, bän kısacık annadacam. Beni bir komandir koyduydu bir çok aar işä. O prosto относиться edärdi bana. Bän orada düştüydüm yukardan, pek yukardan, 6 metra. Düştüydüm da benim уже canım çıkardı. Benim gözlerimin önündä gördüm hepsi, bütün yaşamamı bir momentte. Açan bän duydum, ani benim canım çıkêr, bän dua ettim Allaha, ani o beni prost etsin. Aklınca dua ettiniz siz? Bana verdi Allah sölemää iki laf. Bän, yoktu benim sesim, ama o zaman, açan benim aklımda istedim dua etmää, benim sesim oldu. Bän söledim, dua ettim, Allahım, prost et beni. Benim canım geeri geldi. O zamandan beeri sora уже Allah beni geçirdi çok erdä. No vraçlar yardım ettilär, koydular beni ayaka. Хотя bir vraç verärdi bana 20 yıl yaşamak, garantiya. A bän уже yaşadım 50 yıl. Allah verdi bana ömür. Şükür edeyim ona. Şükür Allaha. Allah yaptı ölä bir şaşılacak bir iş, ani yok nicä sölemää, ani o diil Allah halis. Zerä o getirdi sizin aklınıza da bölä fikirinizä, ani siz söläsiniz ona: prost et beni, ani siz inanadınız da ona, da o verdi bölä bir, deyecez, şans, nicä ruslar deerlär. Da o götürer sizi şindi yaşamanızda. İsteerim sormaa, kaç var sizdä unuka, hem kaç uşaanız var sizdä? Bölä çok, bölä gözäl bir yaşamak geçtiniz. Da Allah sizinnän oldu. Da şindi nesoy meyvalar var sizdä yaşamanızda? Sayêrım ki, meyvalar bu sizin uşaklarınız. Ama kaç unuka da var, yakışar söläsiniz. Bän açan evlendim, bizdä 3 yıl yoktu uşak. Allah vermärdi. Biz dua edärdik karımnan. Sora Allah verdi bizä uşakları. Beş uşak bizdä. Üç çocuumuz, iki kızımız, ikiz onnar. Şindi şükür Allaha, bizdä 13 unuka. Şükür Allaha. Pek gözäl sizin yaşamanız gider. İsteerim, ani ölä gözäl dä öteyä dooru gitsin. Bunu adêêrım sizä. İsteerim sormaa, bir şey beki isteersiniz sölemää onnara, kim bizi siireder, beki adamaa bir şey isteersiniz, var nicä söläsiniz. Bän isteerim sölemää hepsinä, kim bizi görer, sesleer. Biz yaşêêrız bitki vakıtlarda, zor vakıtlarda. Hem pek çok o insannara, angıları ani bilmeerlär Allahı, gezmeerlär onun yollarında, okumêêrlar Pisaniye. Yaklaşın Allaha, aarayın Allahı. Açan taa var sizdä ömür, var nicä siz taa dileysiniz, isteersiniz Allahtan, ani o sizi prost etsin. Günahlarınızı sizin prost etsin. Yıkasın kanınnan İisus Hristos. Biz bu günnerdä sölärdik, ani Hristos воскрес. İsteerim sölemää, ani воистину воскрес. И ko sizin yaşamanızda sizin üreklerizdä dirilsin Akana Hristos. Çok saa olun. Bölä bir kısa intervyu oldu bizdä Pötr Dmitriyeviçlän. O annattı kendi yaşaması için. Bölä bir meraklı adam bizdäydi büün. İsteerim sölemää sizä saa olun, çok saa olun, ani, Siz dä saa olun. ani danıştınız bizimnän kendi yaşamanız için, bölä açık sölediniz. Ko bu olsun bir nasaatlı örnek başka kişilerä dä, genç kişilerä dä, ani seslesinnär kendi bobalarını, analarını, nicä dä siz seslädiniz. Ani işittiynän Allahın sesini ya da gördüynän Allahı, bir şey minunyalarda, gitsinnär Allahın ardına, ani arasınnar, aaraştırsınnar Allahı Bibliyada. Da isteerim adamaa sizä ii günnär, hem dä Allah korusun sizi. Beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yazılın bizim kanalımıza. Biz dä öteyä dooru savaşacez çıkarmaa sizä interes videolar. Kalın saalıcaklan.